районын уджалӧ блогеръяслӧн школа. Усогорскӧ воисны «Ми» котырын водзмӧстчысьяс, медым велӧдны том войтырӧс вӧчны бур медиаконтент, снимайтны фотографияяс, уджавны хромакейӧн, дасьтыны йӧзлы шогмана видеороликъяс. Миян командаын нёль том блогер: Юлиана Юдина, Юлия Бушенева, Вячеслав Валеев да Артём Селиванов. Медым том войтыр аддзылісны, кыдзи котыртӧма передача дасьтан удж, ми мӧдӧдчим накӧд бурджыка тӧдмавны Усогорск посёлоклысь история, сёрнитны татчӧс йӧзкӧд. Школаӧ кӧ нин воим, медводз пыралам школа бердса музейӧ. Медся ыджыд юкӧн сиӧма велӧдчанінлӧн историялы. Таво ми пасйим 55 во школаса артмӧм восянь, 1988-ӧд восянь. И если первой школаясыс вӧліны, ме висьталі, ичӧтик важ посёлокас вӧлі только начальнӧй, малокомплектнӧй школа, то кор кутісны строитны тайӧ уже посёлоксӧ, миян строитісны уже кирпичысь зданиеяс, керкаяс. Усогорск посёлоклӧн историяыс топыда йитчӧма вӧр пӧрӧдӧмкӧд. СССР да Болгария костын вӧр заптан ӧтувъя удж серти тайӧ посёлокӧ воисны болгаръяс. 68-ӧд воӧ локтіс медводдза уджалан бригада. Болгаръяс век локтісны челядькӧд. То есть эз кольны челядьнысӧ асланыс муясӧ. Локтісны челядькӧд, и колі челядьсӧ велӧдны. И челядьыс вӧлі зэв уна, и миян дыр посёлоканым вӧлі куим школа. 2005-ӧд воӧ став куим школасӧ вӧлі ӧтувтӧма. И ӧні миян посёлоканым ӧти школа, хотя ми кык зданиеын велӧдчам, но ӧти школа. Шӧр Усогорскса школа, ӧткымын предмет пыдісянь велӧдан. Коркӧ тані велӧдчисны эз только коми да роч йӧз. Тан коркӧ велӧдчисны болгара челядь. Роч кывыс налӧн вӧлі как иностраннӧй кыв. Но зэв ӧдйӧ найӧ велӧдісны роч кывсӧ, и институтъястӧ помалісны эз только Сыктывкарын, Москваын и Ленинградын. Ӧні миян школаным, например, уджалӧ 14 миян жӧ выпускник. Галина Лобанова музейӧ унджык экспонатъяссӧ корсьӧма-вайӧма посёлокын олысьяслысь. Ачыс ань велӧдӧ школаын нӧшта коми кыв да литература, водзмӧстчӧ и общественнӧй уджын. Уна во нин зільӧ коми войтырлӧн Удора районса представительствоын. Медся радейтана юкӧн музейным ичӧт челядьлы — тайӧ коми керка. Ми ставлы висьталам, конечно, татшӧм коми керкаыс Усогорскын некор эз вӧвлы. Но миян коми сиктъясын, грездъясын важӧн олісны татшӧм керкаясын, и ми коркӧ думыштчим, мый татшӧм керкаыс миян музейын обязательно должен лоны. Мый ми тані петкӧдлам, кыдзи олісны миян пӧчьяс, пӧльяс, мый налӧн керканыс медся, наверно, важнӧйӧн, главнӧйӧн вӧлі пач, да? Мый пачас позис вӧчны, кыдзи котырыс олі. И коркӧ вояс сайын миян тоже дум вӧлі: а если ми татчӧ керкаас олысьястӧ пыртам? Миян эм татшӧм аканьяс, ростовӧй куклаяс, Петыр пӧль да Марий баб миян да Машук, потому что шуӧмны кыдзи пӧчсӧ, сэні детинка миян тоже книга, коми книга лыддьӧ. Со и ныв-зон музейын тшӧтш пырӧдчисны традицияяс туялӧмӧ. Видзӧдлісны важ эмбур, юасисны коми керкаын оласног йылысь. Пукалыштісны енув пельӧсын да весиг пачысь видлісны перйыны ухватӧн гырнич. Ми музейӧ вовлывлім классын, кор вӧлі классный час или коми кыв урокъяс. Кор ми мӧдбӧръяысь татчӧ волывлім, татын весь вӧліс мӧдпӧлӧсджык, уна тор содтісны, зэв бур лои. Школа вочаалӧ локтысьясӧс «Аскиа лун заводитчӧ ӧні» кывъясӧн. Мед велӧдчанінӧ воысь ныв-зон бура гӧгӧрвоисны, мый талунъя ичӧтик воськовъяс ёна отсаласны водзӧ олӧмын. Тані жӧ школалӧн пыранінын ӧшалӧ мемориальнӧй пӧв. 2001-ӧд воын косму 8-ӧд лунӧ посёлокӧ воис зэв шог юӧр. Миян велӧдчысь Сергей Владимирович Можайкин погибнитіс Чечняын. И вот школаын миян эм музейас и юкӧн сы йылысь висьталӧ, и школа стенын эм мемориальнӧй доска, посвящённӧй именно сиӧма Сергей Владимирович Можайкин. Сергей Можайкинлысь память видзӧны Усогорскын олысьяс и пуктӧны геройӧс примерӧ. Тышын пӧгибнитӧм зонлӧн памятьлы сиӧм лыжиӧн котралӧм серти вермасьӧмӧ пырӧдчӧны оз сӧмын посёлокын олысьяс, но и орчча сикт-грездъясысь войтыр. Ывлаын поводдяыс бур. Та вӧсна сёрнитчим мунны да тӧдмасьны сійӧ инъясыскӧд, мыйӧн нималӧ Усогорск посёлок. Таын отсавны миянлы кӧсйис краевед Дина Чупрова. Сыысь бурджыка да интереснӧйджыка Удора йылысь гежӧд морт вермас висьтавны. Медводз воим Ыджыд тышын усьӧм салдатъяслы да тылын уджалысьяслы сиӧм памятник дорӧ. Миян Усогорскын тайӧ зэв тӧдчана места. Тані 2015-ӧд воын сувтӧдісны памятник. Памятникыс торъялӧ сійӧн, мый танис абу сӧмын роч кыв вылын шыӧдчӧм, но и коми кыв вылын. Лэбӧны турияс. Мыгӧрсӧ вӧчӧм памятникыслы босьтісны Расул Гамзатовлӧн «Журавли» сьыланкыв подулын. Кык праздник дырйи тані площадь вылас зэв уна йӧз сулалӧны. 9 мая да 22 июня. И вот тані челядь лыддьӧны кывбуръяс, сьылӧны песняяс, сьыланкывъяс. И ещӧ ме кӧсъя тӧдчӧдны, мый действительно тайӧ местаыс миян зэв дона. Дина Ивановна Чупроваӧс удорасаяс бура тӧдӧны. Ань зільӧ видзны татчӧс инъяслысь историясӧ, сӧвмӧдӧ коми культура быдмысь войтыр пӧвстын, ышӧдӧ найӧс туявны ас чужан му. Удора, Удора, кык мича ю дорын, Вашка да Мозын ю. И талун ми локтім Мозынса ёль дорӧ, вӧрса ёль дорӧ. И Удора миян зэв озыр вӧрса ёльясӧн. И ваыс тёльгӧ, визувтӧ, и миянӧс вердӧ тайӧ чӧскыд ванас. Ми талун Усогорскын локтім Илья ёль дорӧ. Тайӧ ёльсӧ вӧчис болгар, кодӧс шуӧны Ильяӧн. Ваыс локтӧ кӧрт труба серти. И пуктӧны сэтшӧм керка моз, вевттьӧны, и вот тадзикӧн ми волывлам и босьтам васӧ, чӧскыд васӧ. Кор батькӧд ми вӧлі ветлам вӧрӧ, а сійӧ ёна миянлы новлӧдліс вӧрӧдыд. А ёльыд миян уна, муныштан кутшӧмкӧ ёльтӧсӧ. Сійӧ вӧлі босьтас пурт, чаль, чегас, кыччис сюмӧдсӧ босьтас, вот тадзӧн пуртӧн волыштас, и вот татшӧм мича дар чибльӧг лоӧ. Видзӧдлы, сюмӧдыс кутшӧм мича. Структураыс сы вӧсна, мый миян и вӧрса ёльыд уна, и тыыс 200 гӧгӧр, и мыйкӧ сюмӧдыс аслыспӧлӧс, зэв мича, шонді кодь, быттьӧкӧ зӧлӧтысь вӧчӧма. Удораным миян сэтшӧм озыр, 100-ысь унджык ёль, вӧрса ёль визувтӧ. И быд гижысь, кывбур гижысь гижӧма ёльыслы кывбур. Вот Альберт Ванеевлӧн, талун казьтыштам, сылы тырис неважӧн 90 во, сылӧн ӧкмыс кывбур. И быд кывбурын сылӧн сетӧма, например, ваыс маысь на ма, маысь чӧскыд. Кулӧм висьӧмысь бурдӧдас. Дзик пыр ныв-зонлӧн юрӧ воис лыддьыны ёль йылысь кывбур, но камера вылӧ, вӧлӧмкӧ, абу кокни уджавны. Да. Не смотри на меня, Юля. Пета вӧрысь, парма шӧрысь. Пета вӧрысь, парма шӧрысь, йӧзыс. Варов ёль ме, сёльга-тёльга, изъяс вывті пышйиг тыр. Пета вӧрысь, парма шӧрысь, йӧзӧс юктавла ме пыр. Тадзи ныв-зонкӧд гуляйтігмоз артмис унатор тӧдмавны Усогорск посёлоклӧн история йылысь, тӧдмасьны йӧзкӧд, коді тӧждысьӧ посёлоклӧн аскиа лун йылысь да вӧчӧ, медым память век колис.